Tini Bru Songrongma Mtho, Bru Songrongma Mthoni je MD organization tongnai, jothakrome Bru Chudri Mtho, Bru Juai Mtho, Bru Brwi Mtho, chwng tini joutho babe ekta social media o kok salai nangmi hinwi tini chwng chini social media o ma phaiha. Amo khe poilano chini Bru Songrongma Mthoni theke sara Tripura ni chini Bru rokno, bishesh kore chini Bru somprodai no, chini Bru baithangno chwng mthon theke bari khe khakchangma kha kaham ebong khulumma yaphaio. Kok khe poila ang san chungo, sara Tripura bepi tabuk COVID-19 jeta mohamari chwng abo sio jotono. Abo khetre o bibhinno prosason rokni je chwngno kok se emo chwng NGO hisabe samung tang tongo. Sorkari bai sotosphurto babe sorkari ni kaham samungno chwng nangkuk tongo, chwng abono chongkuk tongo, chwng abo bai pal khe samung tanglai tongo. Aboni khetre o Udaipur sub division, Omorpur sub division ebong Santibazar sub division, o sub division ni chini Bru para rogo, bibhinno para o abo COVID-19 ni je injection lanma, aboro chini Bru rok onek jon abo theke bul chilaiye bo injection lakhe bibhinno rokom side effect wngnai ebong thwi phano thangmaio, bibhinno rokom wngmaio hiye abo dikhe je opoprochar khemo, abono chwng obono nischoi chini Bru rok joto bibhinno paran chudri rok, bibhinno chini songothono samung tang tongnai rok, borokno chwng kisa chwngo. Abo din ma gujobno khwino kaiyamani. Chwng jehetu sara Bharat borsho, sara prithibi o koti koti borok bo injection la pai tongo ba, chwng Bru rok pho abono nischoi avoid khe nangnai. Abono chwng injection no kaham khe lalai nangnai. Bo boye bari bari khe ang chini Songrongma Mthon pokho theke ebong chini Bru Juai Mthon pokho theke, Bru Chudri Mthon pokho theke, Bru Brwi Mthon pokho theke chwng bono joto Omorpur sub division, Udaipur sub division ebong Santibazar sub division, bo tinta division specially babe bono chwng kabonai injection ladi, jekhane jekhane chini doptor, health doptor jekhane jekhane program khemo, aro program o 18 borsor ni urdhwe wngwi maro jotro abo injection la laiye sorkar no sohojogita khaini wngthong hiye chini mthon theke poila bono chwng kabamung. To conclusion, chwng kisu din swkango chini Bru, Kaubru, Kaubru chini matribhasha. Mani kok. Chwng Tripura rajyo, Tripura sorkaro chwng dabi khema tongo. Kaubru no obossoi, obossoi recognition ma rinai. Kokborok ya chwng. Chwng khe Bru, 3.5 lakh kau tak chwng sara Tripura o. Kaubru no obossoi, obossoi chini bagwi matribhasha. Mani kok, mani kok no sariya man bagwi keha bo bada tari ni wngthok. Kisu din swkango potrika karimo jagao onek jon Chakma theke suru khaiye bibhinno somproday rok abono criticize khaio, bibhinno rokom somalochona khaio. Abo bo ang abo din ma somproday ni joto takhum khurokno, bishesh kore chini jonojati ni bibhinno 19ta dopha ni jonogosti rokno kabang chongo. Jan jan matribhasha sanma, jan jan man kok sanma, jotono odhikar tongo. Abo bo ye bon beparo twiye criticism tang lai di, keha bai keha nang Chakma, Chakma kok sadi, Nkhoi, Nkhoi kok sadi, Tripura, Tripura kok sadi, Jamatia, Jamatia kok sadi. Kintu chwng ek jonojati ebong chwng jotono chwng Tiprasa, abo bagwi chwng kuno dimot kwrwi. Kintu matribhasha ni bagwi twi jodi se keha chwngno blaming khe hwnkhe, aboni bagwi chwng tibro protibad khenai ebong chwng dorkar hwnkhe lama bong khainai ebong bom bagwi sara Tripura 3.5 lokho thakya, Assam, Mizoram, Arunachal, jekhane jekhane chini Bru tongma, abo dekhe chwng bono protibad khenai. Loge loge chwng state level Songrongma puja, tak level khe 20tomo puja khe tongo. Bo 20tomo puja chwng prothom theke chini 2008 theke chwng dabi khema tongo. Ek, Kaubru no recognition mannai. Dui, Songrongma puja no state level Songrongma puja hisabe declaration diye, aboni bagwi suti, sorkari bhabe suti ghosona ma khenai. Are hin chwng dabi khema tongo. Ebong taklai chwng 20tomo Songrongma puja, ama Songrongma hiyo khe taklai chwng kaham kheno khenai. Aboni bagwi tini chwng ro, chwng chini ekta diro protigga, chwng ekta uddog, chwng ekta sathema tongo je Tripura sorkar ni bromnang mukhyamantri bai chwng obossoi, obossoi chwng appointment lanai. Appointment laiye taklai puja o chwng mukhyamantri ebong upomukhyamantri ebong in addition tei minister no bo chwng nimontron khaiye bo chini Kaubru ebong saha suti ghosona no jeno teno prokare no chwngno mithai ko no marinai. Bo bai chwngno compromise kwrwi, dorkar wngkhe chwng lama wngkhainai, dorkar wngkhe sara Tripura chwng bon bagwi jor kodome songram khenai, jor kodome chwng misil khenai, jor kodome bono jekhe bono chwng adai khenai. Bo kokno jotro sara Tripura ni chini Bru ta ang kok sabaimani por ro like khedi, comments khedi, like khedi, comments khedi, hajar hajar, lokho lokho chini khe ebo comments ebong bono support khe nungthong hiye chini Bru Songrongma Mthoh theke, Bru Chudri Mthoh pokho theke, Bru Juai Mthoh pokho theke, Bru Brwi Mthoh pokho theke jotono kabauye trewa bari bari khe khakchangma kha kaham ebong tini ni bo sal kaham salni bo koyekta kok saye joto ni thingyo sohojogita mayanu, joto ni thingyo sohojogita sainjaye chwng je Songrongma Mthoh pokho theke, Central Committee pokho theke jeta kok samo rono pairiha, jotono hambai, jotono khuluma. Bono message rini chungo, chini Bru Brwi Mthoh rok, Bru Juai Mthoh rok, ebong Bru Chudri Mthoh rok, ebong Songrongma Mthoh ni jata samung tang tongnai rok. Sara Tripura o bono ninda khe nungtho, joto haphai chudri o, haphai ui haphai bai bono kok sa nungtho, bo kok saye dorkar wngkhe chwng poroborti somoye jodi se suja angule gi wngya khe chwng yak swi beka ma khenai, ebong chwng misil phano wngkhainai bon bagwi, aboni bagwi jotro sara Tripura ni chini Bru brwi rok, Bru Songrongma Mthoh ni bindi organization no chwng chini Central Committee theke chwng bono juralu babe kabao, bon bagwi chwng joto chwng protibad khenai, dikkar janainai, ninda janainai, ebong onoti bilombe jate bono Santu Debbarma, mphamu Nondi Debbarma no jate phasi jak nungtho, bo wngkha chini juralu dabi. 2 number kok, wngkha nanglainai kok, wngkhao thik phulaima kok, wngkhao dukhu nangma kok, chwng prai no nugo, chini Bru brwi rokni poro bibhinno rokom bolatkar khe o, bibhinno rokom ottachar khe o, bibhinno rokom nirbichar ni khe o, abo khetre o, o swkang phano koyek din swkang phano Kanchanpur sub division wngkha, ta miya je 29 tarik, 29/7/2021 ing, Brihospotibaro o Soilengta haphai bisingo chini Bru brwi keha bwsai bai kaknaima Sami Poritekta hinwi ta Bangla bai hemo. Abo brwi, brwini bumung wngkha Halam Rungniya, bwsaini bumung wngkha Sobdo Mohon Reang, para wngkha Soilengta Regrouping Colony, thana wngkha Monughat, Longtrai Valley, Dolai Tripura. Abo buno 29/7/2021 ing, roj Brihospotibaro salo bikal, mane, bikal belao buno emon babe nirjaton khe ha, emon babe buno rape khe ha, emon babe buno ottachar khe ha, ottachar khe mon loge loge tarpore abo buno arono mthwi aha. Abo boye bodinma norogatok, bodinma noradom, bodinma kamuk, bodinma jollat, bodinma rokno chwng chini Bru Songrongma Mthoh pokho theke bari bari khe chwng bono siniyo, bari bari khe bono chwng ninda janaio, dikkar rio, ebong bodinma abo bro je rape khenai, je rom chinai, je bo ottachar khenai broni mung ha Sontu Debbarma, mpha mung ha Nondi Debbarma, bini phano Regrouping Colony para, khe thana khe Monughat ebong Dolai Tripura. Abo brokno bodinma noradom, bodinma posu, bodinma kamuk, bodinma jollatno onoti bilombe phasi rianma bagwi chwng tini Bru Songrongma Mthoh, Bru Chudri Mthoh, Bru Brwi Mthoh ebong Bru Juai Mthoh theke tibro babe protibad kheyo ebong tibro babe juralu babe dabi kheyo, bono buno onoti bilombe jate bini no phasi riya nungtho ebong abo je thwinai poribar, abo thwinai poribarno sorkari theke subicharer madhyome oti sottor bini bagwi aro je poribar, abo je victim poribar, abo dinma poribar rok borok chwng khnaha mosto gorib, machaya bsa, machaya bini kuno bwsai bai kok amo, abo dinma bwrwi rokni poribaro keha bo mpha tongjago, ma bo bung tini chakhe khnai kwrwi, abo dinma rokno sorkari babe chakri riya nungtho, ebong sorkari babe abo borokno susto todonto kheye onoti bilombe buno bo Santu Debbarmano phasi rini wngtho, abo bung chini juralu dabi. Bo khetreo ang chini aroni Soilengta haphaini, haphai chudrino bari khe khakchangma kha kaham yaphaio. Bini uddog bai bung aro loge loge bo thangha, thangye FIR bo kheha, Monu thana o chwng khnaha, loge loge arrest le kheha, kintu arrest khemo to abo jothesto ya, arrest khemo loge buno phasi nangnai, ebong jara khotigrosto poribar, jara victim, je bro ni abo bono thwiya ha, abo bono sorkari babe bono sahajyo ma khenai, sorkari babe chakri mannai, abo chini juralu dabi. Tini chwng ekta, ang ekta topic khe Bangla bai ma sanai, karon Bangla bai saya khe abo onek jon chiyawnai, sudhumatro Bru mchi khe je abo karjokari wngnai abo ya, abo bai ang sisa Bangla bhasha bai sani chesta khenai. Jotto takhum khoroksa sara Tripura ni sudhumatro Riyang dopha ya bo khe bibhinno dopha rok, 19ta jonojati gusti theke suru khe jati ni borok rok phano bono sa khnani wngthu, abo bai ang chini kok Bangla bai sa sani chesta khenai. শুরুতেই সবাইকে নমস্কার। ব্রু সংগ্রোমা মথো সম্পূর্ণ একটি অরাজনৈতিক সামাজিক সংগঠন, ইহা সম্পূর্ণ ধর্মনিরপেক্ষ সামাজিক সংস্থাও বটে। কিছুদিন পূর্বে ত্রিপুরা হোদা ekta apex body, ekta conference ক্রমে আগরতলায় সাংবাদিক সম্মেলন অনুষ্ঠিত করা হয়েছিল। সেখানে কিছু একটা সেন্টেন্স, একটা বাক্যের উপর এই ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের ভূমিপুত্র যারা চাকমা সম্প্রদায়ের, তাদের নিকট কিছুটা অপব্যাখ্যা করা হয়েছে এবং সেটা তাদের কাছে মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং সৃষ্টি হয়েছে। সেই ক্ষেত্রে ব্রু সংগ্রমা মথো আমরাও হোদার সাথে যুক্ত, এই বলে প্রচারও করা হয়েছে এবং চাকমা সম্প্রদায়েরগণ আমাদের রিয়াং সম্প্রদায়ের প্রতি কিছুটা বিমুখ এবং কিছুটা অসন্তুষ্ট বিভিন্নভাবে ওনারা মিডিয়াতে প্রকাশ করেছেন, যার জন্য আমি ব্রু সংগ্রমা মথোর পক্ষ থেকে সেইখানে সেই সামাজিক সংস্থা বা যে হোদা অর্গানাইজেশন থেকে যে বক্তব্যটা পেশ করা হয়েছিল সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে, সেটাকে আমি ব্যাখ্যা করার সুযোগ গ্রহণ করছি এবং সারা ত্রিপুরার চাকমা সম্প্রদায়কে কি বক্তব্য সেখানে রাখা হয়েছে, সেটা আমি আবার আমাদের সংস্থার পক্ষ থেকে আমি পুনঃপ্রচার করার চেষ্টা করছি। শুরুতেই সবাইকে, সারা ত্রিপুরার চাকমা সম্প্রদায়ের যারা জ্ঞানী, গুণী, বিদ্বজ্জন, শিক্ষিত সমাজ, প্রতিষ্ঠিত, উচ্চ প্রতিষ্ঠিত, সবাইকে আমাদের সমাজের পক্ষ থেকে আন্তরিক শ্রদ্ধা এবং প্রীতি জ্ঞাপন করব। আমাদের স্পষ্ট বক্তব্য, আমরা কোনো সাতে পাঁচে নেই। আমাদের স্পষ্ট এবং সহজ বক্তব্য হলো, আমরা কোনো চাকমা যারা ত্রিপুরা রাজ্যের স্থায়ী অধিবাসী, যারা ভূমিপুত্র, son of the soil, এবং স্পেশালি ভারতবর্ষের যারা নাগরিক, তারা ত্রিপুরায় থাকবেন, ত্রিপুরায় আসবেন, ত্রিপুরায় তারা স্বাধীনভাবে বসবাস করতে পারবেন। সেই ক্ষেত্রে আমরা আমাদের রিয়াং সম্প্রদায়ের থেকে কোনো ধরনের আমাদের কোনো বিমুখ নেই, আমাদের কোনো বক্তব্যও নেই। কিন্তু একটাই কথা, আমরা স্পষ্ট, চাকমা সম্প্রদায়ের যারা জ্ঞানী গুণী বিদ্বজ্জন শিক্ষিত সমাজ এবং সমালোচনার জন্য যারা সমালোচনা করেছেন, তাদের উদ্দেশ্যে বলবো, আমরা দৃঢ় এবং প্রত্যয়ভাবে ঘোষণা করব, যারা বাংলাদেশ থেকে অনধিকারভাবে প্রবেশ করছেন, যারা বাংলাদেশ থেকে ইতিমধ্যে এসেছেন, তাদের কোনো ডকুমেন্টস নেই, তারা বিভিন্ন জায়গায় যদি ত্রিপুরা রাজ্যে যারা অবস্থান করেন এবং যদি আশ্রয় গ্রহণ করেন থাকেন, তাহলে আমরা সেটার বিরুদ্ধে তীব্র প্রতিবাদ জানাবো এবং সেটাই মাত্র আমাদের উদ্দেশ্য। যারা বাংলাদেশি, তারা যারা বাংলাদেশ থেকে ত্রিপুরা রাজ্যে এসেছেন অনধিকারভাবে, অনুচিতভাবে এবং অনুপ্রবেশ যারা করেছেন, ইনফিল্ট্রেশন যেটা ইংরেজিতে বলা হয়, যারা ইনফিল্ট্রেশন করেছেন তাদের সম্পর্কে আমরা অবশ্যই অবশ্যই অভিযোগ, শুধুমাত্র চাকমা সম্প্রদায়কে বলবো না, রিয়াং সম্প্রদায়ও হতে পারে, ত্রিপুরী সম্প্রদায়ও হতে পারে, মগ সম্প্রদায়ও হতে পারে, বিভিন্ন জনজাতির, 19টা দফার বিভিন্ন জনজাতির থেকেও যারা যদি আসেন, এই ধরনের ত্রিপুরা রাজ্যে যদি অনুপ্রবেশ করে থাকেন, তাহলে আমরা নিশ্চয়ই প্রতিবাদ করব এবং ত্রিপুরা সরকারকে সুদৃষ্টিপূর্বক সেটাকে তদারক করা এবং ইন্টারভেন করার জন্য আমাদের সমাজের সামাজিক সংস্থা থেকে আমরা বিনীত এবং বিনম্রভাবে আবেদন জানাবো।